Haimena je ting hegî ma i, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. I Awang Riame ne namai kapaîkeu hezie 19 kum 2022, rimai ting hegî gu Zeme ma nsa Zeme kone haimena hangge lia gai dai ra de lei. Tettibe ndikeu hezie 20 kum 2022 mai ge Nagaland Dimapur ge ST Joseph University ge kakteibe kau mpuimi je driver gari kakreibe kau ne ketau chat kai lu ze paktibe peu ze nîm ni lei ze kacheu lei. Zai ST Joseph University ge kakteibe kau mpuimi je kaketaube gu gari ze Scorpio gari ketikbe kau lei ze kacheu lei. Zai pe gu registration number ze AS01AK 8524 lei ze kacheu lei. Zai chi ketau chatbe peu ze Assam kau lei ze sa lei. Zai tettibe ting ge du tempo bearing registration number AS02AC 3426 aipaube gari du lei ze Scorpio ketikbe AS01AK 8524 ne gi bei ze kaube gene mpuimi mina hangkat chai zai passenger kurbe mina hangkereu mengeu kahezam lei ze acheu ze du sa lei. Zai chi kaketaube peu Scorpio ketikbe teibe peu zi ze Dildar Hussain zai pe peu zi zene Nur Islam lei ze kacheu lei. Zai pa ze Radati PS ding ge bam ku lei ze sa lei. Zai henai kum kum 2022 kezingkeu ge du Dimapur, Nagaland ge college student kau mina hangkat ze ketau chatbe gari du aipaupeu lei ze kacheu lei. Zai peting ketieme ne Dimapur gu policeme ramme ne aipaupeu du ze peu ze bam kau de lei ze sa lei. Zai chuna Dimapur gu policeme nai Assam Nagaon gu policeme ne hero lu ze Dildar Hussain du ze nîm lu ze Nagaland ge SIT team of Dimapur Police comprising of ACP Traffic Dimapur Shri Hentaipom dage pei gai ne lei ze sa lei. Zai Assam Nalbari District ge mpeunung mina hangkat ne pe na mina hangna ze pa chai rabe suage, ngkak lu ze chai rabe suage, reheu tew gai ze chaibe poison ze pei gai lu ne pa du chai lei ze kacheu lei. Zai chipaupeu zi zene Dipul Saikia lei ze kacheu lei. Zai pa ne pa ngkak chai rabe suage pe na mina hangna ze reheu poison pei gai lu ze chai zai pa du ngkak chai ra hangge pelung ge ningpatbe rimba ze pe nâu ne pechu sau gai lu ze meram nâu tew ra hangge tat dai dibe ziegene ningpat lu ze chai di de lei ze kacheu lei. Pa chai di ze pe na kena ze sau nggia gai ra hangge ngau rabe ziegene peize pe na mina hangna du pei pa chaibe ge chai mpam rabe hanggene reheu tew ze chaibe kero poison pei gai kau lei ze sa lei. Zai Nalbari District ge bam ramme ne chize seu lube luage kelo ze wang de lei leuse du Dipul Saikia za chai di de lei kagene pe na mina hangna za reheu tew gai lu ze lung hereu sang keleu sang ze laleu beibe ziegene penai du ze reheuki ge teleu ra hangge admit tew gai de lei ze kacheu lei. Zai aipau ndeu ge chuna policeme ramme ne investigation lu ze mâ kemat lamui lei ze sa lei. Zai Dhakuakhana Assam Lakhimpur District ge ziemmena kesiabe kau criminal kau geri zai policeme gu custody gene paktibe peu ze penui kerai criminal ziemmena kesiame ne beuchat ni de lei ze kacheu lei. Zai Raju Baro ne sa ze criminal ziemmena kesiabe peu geri zai ze policeme gu custody gene kum kat lung gene lona pakchang di kau lei ze kacheu lei. Zai pakraibe mai ge chipaupeu du ze policeme ne nsa lu ze pe pî ge kap hezam mai bei lei, leuse du pechu reheuki ge admit tew gai ze teleu ze bambe ting gene pak dai di lei ze kacheu lei. Kagene penui kerai ziemmena siame criminal kerai ne chuna pechu beuchat ne lei ze sa lei. Zai policeme ne sa ze criminal ziemmena kesiabe kau mina hangna penai zi Jatin Tamuli benai Sunti Das ze chuna policeme gu custody gene pak lu ze pak ze lamui rei lei ze kacheu lei. Kagene criminal geri zai za police custody gene pak lube changge penui kerai ziemmena kesiame ne pechu beumi ham gai lu ze policeme dage hand over tew gai bei de lei. Leuse du zangpeu ze geri zai ze policeme dage wangchang gai ze mâtie ma pakringbe sau gai di de lei ze sa lei. Zai tribal mina hangkat Droupadi Murmu India gu President phung gai lube changge railangbe tew ze Indiaram North East State Tripura ge hechitkeu hezie 9 ge wangkeu ze hechitkeu hezie 10 riâ bam gai gu lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge henai kum kum 2022 Durand Cup kantabe ze nzenai kapaîkeu hezie 18 kum 2022 bamai ge nta chu de lei ze kacheu lei. Zai chige opening match ge NEROCA FC benai TRAU FC kanta de lei ze kacheu lei. Zai NEROCA FC benai TRAU FC kantabe ge NEROCA FC ne TRAU FC hangge goal 3 kai zai TRAU FC ne NEROCA FC hangge goal 1 kai ze NEROCA FC ne first match zai opening match ge ze duini de lei ze sa lei. Zai kahame foreign kedei UK, United Kingdom ge hemai luge madau du tingruikeu ta dibe ziegene nggeuki ramme hedui chang kam di ze hekaune ramme lung hereu kesang ze chuna lamui lei ze kacheu lei. Zai chi runne mak ze Chige tingrui keu ta dibe ziegene, ’nggeuki pelane changkeu dibe ziegene, heka ramme bam dau lak ra hangge chang di, hedui kebub bub ze tingchie ne pupu ze, hedui lum kesang dibe ziegene, heka ramme bam dau lak ra hangge chang dibe ziegene, UK United Kingdom ge team ramme ne machine ne heka ramme je tuak lu ze, ’nggeuki mâ kedabe ge kaicham gai kakdai de lei ze kacheu lei. Aigum ze teamme ne ai tâtew wangbe ze, ’nggeuki ge, ’nggeuki kedi kedibe ge heka je ’mpat kai dai ra hanggene, ’nggeuki kecheibe ram ge hedui chang dibe ziegene, penui ne machine ne tei lu ze, heka ram je ’nripat ze, penui lai kai ze tâtew tat ze bam de lei ze kacheu lei. Zai chige heka kedi kedibe gekie za, ’nggeuki chang dibe ziegene, penui wangchang lak kagene, hangkesa chai di de lei ze kacheu lei. Deusedu, ai UK United gu teamme bau ne heka kedi kedibe gekie ze, hedui ge bam dau lak ti ze, hedui kelumme ne chai kam ra hangge hing dibe ziegene, penui ne machine ne ’nruppat lu ze, ’nggeuki kedibe ram ge teitat ze, heka ramme je kai gai ze lamui lei ze sa lei. Zai chi runne mak ze, hedui rui ramme du, hedui ze, tingchie ne pupu ze lum kesang dibe ziegene, penui hedui kesakbe ge zai, penui peu tew gai ra hangge, mâ pui ram du ngau ta di, zai penui hedui sakbe ge du, hedui ze lum ziegene, penui hang i ta di ze lamui lei ze kacheu lei. Zai UK United Kingdom ge tingrui wang da ra beting ze, mâ du weather pi chim ramme pi gai ze, beting chî merei lei ze kacheu lei. Chuna lui hang di na, ’nggeuki ramme chang kam gai de ra hangge num gai de lei ze kacheu lei. Chuna riak changbe du UK United Kingdom ge ’nggeuki kedi kedibe ramme ze, hedui du changkeu kam de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene, hekapui ramme ze du bam dau lak ti ze lamui lei ze sa lei. Zai Ukraine kedei gu President Volodymyr Zelensky ne Ukraine kedei ge reheuki ram ge Russiame ne Ukraineme je air strike tewbe gene zai gimi ne kap beibe gene civilianme zai sipaime ramme kahezamme dage pa ne ’ngkiatat ze zuami gai de lei ze kacheu lei. Zai chige Ukraine gu President Volodymyr Zelensky ne reheuki ge ’ngkiatat ze sipaime zai publicme dage samrang chi gai dai ze, ning hereu se lau, nangnui je kateleube ge medical yilangbe zai treatment yilangbe pei ze nangnui je teleu gu lei ze kacheu lei. Namau mak ze nangnui ne nangnui hangge i ma zai nangnui keringbe ga gai ra hangge chang di zai ’ndu, anui nangnui je mâ dau du ngai ma ze bam bam gu lei ze acheu ze samrang dia kai de lei ze kacheu lei. Ukraine kedei ge Russiame ne air strike tew ze public zai civilianme kahezambe kechaibe ku nakaria du sau mak ze lamui rei lei ze sa lei. Aigene namai kepaîkeu hezie 19 kum 2022, rimai ting hegi gu Zeme ma ’nsa luai gai de lei. Pie gai nime zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.